E ta un tema, e ta un situacion fastioso y e debe aki a bin ta acumula e ultimo añanan aki. E debe, e causante di e debe grandi aki ta cu hospital no por nenga cuido, no por nenga servicio na ningun persona. Ke men dado caso un ilegal haya problema cu salud, e tin cu wordo atendi, nos tin cu ofrece e cuido aki. E ta conta mescos pa turistanan ora nan no tin un seguro medico. Ora nan haña un aksidente òf algu, ora algu pasa nan durante vakashon, nos tin e obligashon pa duna kuido médiko. Anto esaki a okashoná ku e último añanan aki e debe a bin ta oumentando i naturalmente ta gobièrnu su responsabilidat pa kumpli ku e debe aki. Loke nos ta hasiendo ta nos ta preparando un proseso legislativo, un Pandemische Paratheidsfonds, un fondo kaminda nos ta bai kobra Turistanan ku bin Aruba, diesinku dòler ta e suma ku nos ta bai kobra. Parti di entradanan aki ta bai pa gobièrnu di Aruba, parti ta bai pa e Pandemische Paratheidsfonds, pa asina nos tin un fondo ku nos por invertí den prevenshon, pero e otro parti ta pa kubri e gastunan di tantu ilegalnan komo turistanan. Anto di e forma aki nos ta pensa ku nos ta bai kumsa lòs af E outstanding, e debe di dies miyon ku tin habrí n'e momentonan aki na hospital. Hospital tin mester di e fondonan aki pa keda hasi e invershonnan nesesario pa mehorá kalidat di kuido i servisio. I nos ta konsiente di e situashon i ta p'esei tambe nos a pensa riba e modelo di e pandemia separata i pa haya entrada pa asina kuminsá lòs af e debe aki ku ta hopi importante pa tantu pa gobièrnu komo Hospital di Aruba. Loke nos ta hasiendo tambe ta nos ta mirando. Den e presupuesto di gobierno di Aruba mes pa wak si prome cu e pandemia separaatheidsfonds bira un realidad, prome cu e legislacion bay parlamento, si tin fondonan disponibel cu nos por cuminsa cu e aflossing aki.